Нӕ изӕри дарддӕр еудагъ кӕнуй ӕма ма уӕ зонгӕ кӕнӕн еу хуарз хабари хӕццӕ. Нӕ уарзон адӕмон кӕфтити ансамбль «Сатана» сӕрмагонд номинаци рамулдта Гран-при фестиваль, фестиваль «Алтын Майдани». Мадзал арӕзт ӕрцудӕй Хъирими. Ансамбль равдиста Кавкази адӕми ӕртӕнацион кафти. Жюри уӕнгтӕ Уӕрӕсей адӕмон артисттӕ устур аргъ искодтонцӕ нӕ кафгути дӕсниадӕн. Уомӕй фӕстӕмӕ ма къуар архайдта адӕмон сценикон номинаций дӕр. Ӕма уоми дӕр иссӕй фиццаг къӕпхӕни дипломи ӕма грамотити аккаг. Ачи изӕр Сатанай архайгути ӕрбахудтан нӕ студимӕ ӕма син нуртӕккӕ рафӕрсинан, куд рацудӕнцӕ еристӕ, уобӕл. Уезӕртӕ хуарз, ӕгас нӕ уодзотӕ. Кӕд исхъӕрттайтӕ Хъиримӕй? Уже дууӕ къури размӕ. Ӕма фестивальбӕл ку дзорӕн, уӕд уӕ зӕрди чи байзадӕй? Фулдӕр Ну, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн уыимӕ дзы аци азӕй фылдӕр адӕм никуыма уыди. Фестиваль цыди фӕндзӕм хатт, фӕлӕ фыццаг хатт куы цыди, уӕд, дам, дзы 70 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ уыди. Ацы аз та дзы уыди 1300 адӕймагы. 101 коллектив ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ, Ермахӕй райдай, Кавказӕй райдай ӕмӕ уӕртӕ Якутийӕ фӕуы. Бирӕ, тынг бирӕ адӕм, коллективтӕ. Ма гъенур сумах ирон адӕм Дзӕугигъӕуӕй рандӕйайтӕ, фал ку рхъӕрттайтӕ, ку нихъхъӕрттайтӕ Хъиримод, иннетӕмӕ ку ркастайтӕ, уӕд фулдӕр уӕхе зӕрдӕмӕ кӕчи коллектив бацудӕй? Эльбрус, чи зӕгъдзӕнӕ? Афтӕ сӕ дих кӕнӕн нӕй. Алчидӕр йӕ фольклорон йӕ кафт тынг дзӕбӕх рӕсугъд равдыста. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, якуттӕ дӕр куыд акафыдысты, уый. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ ӕрыгон адӕм дӕр тынг рӕсугъд уыдис. Алкедӕр адӕмон кӕфтитӕ кодта, нӕ? Люда, загътай, ачи азы бӕрц адӕм си на адтӕй, ӕма ӕвӕджи фиццаг хатт на адтайтӕ фестивали, нӕ? Кӕчи хатт? Ну, афӕдз иу хатт уӕддӕр цӕуӕм. Дыууӕ хатты нын кӕд нӕ бантысы, уӕддӕр афӕдз иу хатт цӕуӕм. Ерызе нӕ къордыл цӕуы фараст азы. Мӕ фараст хатты, ӕппынкъаддӕр фараст хатты уыдыстӕм. Ӕма адтӕй ма уӕхӕн фиццаг бунӕттӕ ма райстайтӕ раздӕр дӕр? Нӕхицӕй дын раппӕл. Алы хатт дӕр ссӕуӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахизы. Гран-при куы нӕ уа, уӕддӕр фыццаг бынат ӕнӕмӕнгӕй вӕййы. Ага, Валентина, ма та нур бавӕджы доммӕ рахезӕн, молодцы сабыр бадис. Уӕздан чызг у. Валентина куд загъта, уотемӕй алли анз дӕр берӕ хӕттити райстайтӕ фиццаг бунӕттӕ, удта уӕ интервьюй дӕр уотӕ загътайтӕ, гъома, дан, зудтан ӕй фиццаг бунат ке райсӕн. Уотӕ уомӕ цӕмӕ кастӕй? Ну, фыццаг кафт куы акодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, жюри дӕр сыстадысты мӕ тынг нӕ да, сбуц кодтой мӕ сӕ хуызыл бӕрӕг уыди, цӕмӕй ма мӕ загътой, цы ирон адӕм тынг рӕсугъд адӕм сты. Вот. Дууинсӕ региони архайдтай чи мадзали. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй, ма алли анз дӕр уӕ ӕвӕджи сӕхуӕддӕр бахонунцӕ, нӕ ӕви уӕхе зӕрдтӕй куй базонетӕ фестивали отзӕй, уӕд рандӕуотӕ? Афтӕ, афтӕ. Ӕртӕ кафти кафтайтӕ, цӕхуӕн кӕфтитӕ адтӕнцӕ? Ну, фыццаг акафыдыстӕм, фестиваль куы гом кодта, уӕд акафыдыстӕм хонгӕ тымбыл кафтимӕ, стӕй конкурсы акафыдыстӕм Цыколайаг кафт, стӕй дыккаг номинаци та уыди этно-конкурс, зӕгъгӕ, уым та акафыдыстӕм, ер гран-при кӕм райстам, уым та акафыдыстӕм нӕ рагон бандон Маронимӕ кафт. Куд ӕй зонун, темӕй ма си адтӕй адӕмон сценикон номинаци дӕр, нӕ? Ечи номинаци ба Хём Цыколайаг кафт Хём Цыколайаг кафт, нӕ? Ӕма фулдӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕчи кафт бацудӕй, ӕви ӕгасӕй дӕр? Се ппӕт кафтытӕ дӕр. Мӕнӕ Валя куыд загъта, афтӕмӕй конкурсы нӕма архайдтам. Конкурс нӕма райдыдта, фӕлӕ фыццаг бон фестиваль куы гом кодта, уӕд акафдыстӕм хонгӕ тымбыл кафтимӕ. Мӕнӕн уый фӕстӕ жюрионгтӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕмӕй куыддӕр кафт фестӕм, афтӕ сӕхимидӕг, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ бакастысты, аныхӕстӕ кодтой ӕмӕ, дам, гран-при мӕн хӕдон уыдзӕни. Сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацыд. Мӕнӕн, зӕгъын, виппайды загътаиккат, мӕ уыдӕттӕ мауал кафыдаиккам. Ӕмдзӕхдӕр дын тынг кодтой, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Арӕх нӕмӕ уазгутӕ фӕууй, еутӕ фестивальти ка рамолуй ӕма фӕццӕгъунцӕ иннӕ дуйнети адӕн дес кӕнунцӕ нӕ кӕфтитӕбӕл нин, нӕ музыкӕбӕл нин. Музыкӕ ба куд уӕ хӕццӕ фӕлластайтӕ фӕндурцӕгъдгутӕ ӕви? Наа, наа. Кафыдыстӕм фонограммӕ ӕмӕ уый тыххӕй ма нӕ къорды тыххӕй куы зӕгъон, уыдыстӕм, куыд дын ӕй зӕгъон, фӕлӕ мӕн дӕр мын куыд рауайа, афтӕ. Никӕй стӕм. Стӕм кусӕм нӕхи хъарутӕй, дзаума дӕр нӕхи хъаруйӕ кӕнӕм, фестивальмӕ дӕр нӕхи фӕрӕзтӕй цӕуӕм. Ӕмӕ нын фадат нӕй, ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, лӕвар кусын никӕй фӕнды. Мӕнӕ лӕвар исти куса. Ис нӕм иунӕг фӕндырцӕгъдӕг Хуыдиаты Тамарӕ, стыр бузныг ын зӕгъын. Нӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй нӕ мыздӕй чи кусы, уымӕн. Мӕ уый тыххӕй мӕгуыр стӕм уыцы зыдгӕй. Уӕддӕр уӕ къордмӕ куы кӕсай, уӕд ечсагъӕст адӕймаги сӕрмӕ цӕугӕ дӕр нӕ бакӕнунцӕ. Арӕх фӕйнун концертти, фал фулдӕр арӕхдӕр сумах уодӕснийадӕ ӕвдесетӕ киндзӕхсӕвӕрти. Емӕмӕ гӕсгӕ нури рӕстӕги айӕй еунӕг гъуддаг кӕми ӕнгъезуй, уӕддӕр ес цӕхуӕн ӕхца бакосун. Эльбрус, ду зӕгъай, киндзӕхсӕвӕрти арӕх дӕ фӕйнун, арӕх иуазӕгтӕ, ӕма зӕгъай, дӕ кустмӕ цӕхуӕн цӕстӕй кӕсис? Куд куст ӕви куд мӕнӕ сфӕлдистадӕ ӕма зӕрдӕй кӕнис? Уыцы фарстайӕн дзуапп тынг зын раттын у. Нӕ йӕ зонын, ныр афтӕ Ӕвӕццӕгӕн ӕй куы нӕ уарзид кафт, уӕд цӕугӕ дӕр нӕ кӕнид, архайгӕ дӕр нӕ кӕнид. Алцыдӕр. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ фӕндыры зӕлтӕ куы айхъуса адӕймаг, уӕд йе уӕнгтӕ дӕр уӕларвмӕ ссӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн уый афтӕ. Балдӕрӕн кӕнун ӕнгъӕвӕджы ӕнхӕст нӕййес. Киндзӕхсӕвӕрти фӕстаг рӕстӕг хъӕбӕр актуалон иссӕй хестӕр адӕн ка кӕнуй республики, етӕ арӕх кафунцӕ киндзӕхсӕвӕрти. Сумахӕн ӕхцӕуӕн фӕууй ку байагорунцӕ адӕн аллихатт дӕр сӕ чинӕджийнӕдтӕм? Уыдоны вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуын, ӕвӕццӕгӕн, хорз стӕм. Нӕхицӕй та раппӕлӕм. Уӕдӕ куыд? Уӕ коллективи цал адӕймаги архайуй? Нӕ коллективы бирӕ не стӕм, стӕм 15, гыццыл къаддӕр, гыццыл фылдӕр вӕййӕм афтӕ. Ӕма репетицитӕ арӕх фӕккӕнтӕ? Ес уин бунат репетицитӕ кӕми фӕккӕнтӕ уӕхӕн? Репетицитӕ фӕкӕнӕм ГМТ-йы зала. Стыр бузныг сын зӕгъӕм, айразмӕ директор чи уыди, Цидаты Батраз, зӕгъгӕ, уый нӕ бауагъта. Лӕвар, уый дӕр лӕвар. Ныртӕккӕ дзы ног директор Давид Бирӕгъты, зӕгъгӕ, уый дӕр нӕм тынг дзӕбӕх цӕстӕй ракасти. Куы рбацыди йӕ ног директор, уӕд кӕмдӕр тӕрсгӕ дӕр кодтам, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕд, нӕ арвитдзысты уже. Фӕлӕ нӕм йӕхимӕ фӕдзырдта, бафарста, цы кусӕг стут, куыд кусӕг стут, бындӕр, дам, ма цӕуыл тыхсут, кусгӕ кӕнут, мӕ та не уӕнгтӕ айвӕзта. Енур зӕгъетӕ, нӕхе фӕрӕзтӕй косӕн, нӕхе фӕрӕзтӕй хуйӕн костюмтӕ дӕр. Тухӕ кӕцӕй есетӕ? Еутӕ берӕ уарзетӕ сфӕлдистадӕ. Сфӕлдистад, ӕцӕгӕн куы нӕ уарзиккой, цӕугӕ дӕр нӕ кӕниккой, ӕз сӕ хонын. Фӕлӕ мӕн мын нӕ рауайдзӕн ӕвӕццӕгӕн. Рынчын адӕм зӕгъын сты, минас адӕм чи кусы, уыдон. Лӕвар кус, Ирыстоны цӕсгом кӕмдӕр хъахъхъӕн, Уӕрӕсейы цӕсгом дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уый уарзондзинад у кафынмӕ дӕр, аивадмӕ дӕр. Арӕх ӕвӕджы фӕууй уотӕ, ӕма уӕ коллективмӕ фӕффӕндуй еске ӕрбацӕун хестӕр адӕнӕй. Нӕуӕг адӕн есетӕ уӕхемӕ? Ног адӕм дӕр цӕуын нӕ исӕм, табуафси кӕй фӕндуй ӕрбацӕут, фӕлӕ йӕ къах айсын чи зоны, ахӕмтӕ. Мӕнӕ кафын ӕппындӕр чи нӕ зоны, нӕй нын рӕстӕг уыдонимӕ кусын, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕнӕм. Фӕлӕ гыццыл кафын чи зоны, зӕгъӕм, синда кафын, хонгӕ кафын, уыдонӕй табуафси. Люда, ду куд разамонӕг, нӕ сӕргълӕууӕг, ансамбли сӕргълӕууӕг, уотӕ фулдӕр цӕвӕджы дӕхуӕдӕг фӕйаразис, нӕ дӕхуӕдӕг син фӕйамонис нӕуӕг кӕфтитӕ, куд фӕккосетӕ нӕуӕг номертӕбӕл, нӕуӕг кӕфтитӕбӕл. Куд ӕй лӕдӕрун, уотемӕй профессионалон кафгутӕ нӕ айтӕ, неке ес коллективи уӕхӕн. Ӕма ами гъӕуй постановкитӕ дӕр кӕнун, нӕуӕг чидӕр ӕзмӕлдтитӕ дӕр гъуди кӕнун. Ӕма куд косетӕ ечи гъуддагбӕл? Ахӕм зын уавӕрты вӕййӕм стӕм хатт, зӕгъӕм, концертты мӕнӕ нӕ республикӕйы артисттӕ чи уыдоны концертты, алкӕй концерт дӕр фӕкусӕм. Мӕ афтӕ вӕййы фӕд-фӕдыл концерт, се хсӕн дыууӕ боны. Мӕнӕ иу концертмӕ хъӕуты кафты бацӕттӕ кӕнын, иннӕ концертмӕ, зӕгъӕм, цыппар кафты бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ тыхсгӕ дӕр фӕкӕнӕм, уый тыххӕй мӕ ӕнцон нӕу. Уыдон бахъуыды кӕнын дӕр хъӕуы. Иу концерты мын он Валяйы сусӕгдзинад радзурын. Дыууӕ бон нӕм фӕд-фӕдыл концерттӕ уыди алы адӕмӕн. Мӕ фыццаг концерт ӕртӕ цыппар кафты, дыккаг бон та ӕртӕ кафты. Мӕ сӕ мӕхӕдӕг дӕр фысгӕ куы ныккӕнон, уыцы куыдзӕй бахъуыды кӕндзынӕ. Фыццаг концерт кафӕм, иу концерт, иу кафт акафыдыстӕм, дыккаг акафыдыстӕм. Мӕ дын мӕ Валя ӕрбаци. Людӕртӕ кӕдӕм кӕцы кафт уыдзӕнис? Ниххӕлӕмбулӕй, Мӕ Жаннӕ нӕ бамбарын кодта. Мӕнӕ ёс кафт. На, ау, зӕгъын, райсом концерт уыдзӕн. Афтӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕ нӕ студийы фӕзындтӕнцӕ уӕлӕвӕрдтӕ, диплом, гран-при. Рацӕбол дзорай, тӕвӕджи нӕхцӕуон адтӕй, ауӕхӕн лӕвӕрттӕ уин ку скодтонцӕ, уӕд. Йе жюри уӕнгтӕ нын ӕй куы загътаиккой, уӕд цӕттӕ уыдаиккам, фӕлӕ уже куы дзырдтой, мӕ фыццаг мах радзырдтой фестивалы этно конкурсы фестивалы гран-при, дам, хауы фольклорон къорд Сатана, зӕгъгӕ. Мӕ фыццаг фӕкуыддӕр дын зӕгъын, раст ӕй бамбӕрстон, цымӕ мӕ зал ныххӕррӕтт кодтой, уратӕ, цыдӕртӕ. Тынг ӕхсызгон уыди, тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй мӕ дзы тынг бирӕ адӕм уыди. Ер куы цыдыстӕм, куы цӕттӕ кодтам, уӕд сӕ фарстон, мӕ зӕгъын дзы мах кар адӕм ис. Ну, бирӕ фестивальтӕ вӕййы, зӕгъӕм, фдӕсазыкконтӕ, фондзмӕссӕдзазыкконтӕ. Ер мах та ас адӕм, ну, дам, куыннӕ уыдзӕн, дам, дзы. Мӕ сӕ куы федтам цӕгӕй дӕр, махӕй бирӕ хистӕртӕ дӕр дзы уыди, сывӕллӕттӕ дӕр дзы уыди, алцы дӕр дзы уыди, алчи дӕр дзы уыди, фӕлӕ уыдыппӕт адӕмы хсӕн, уыдыппӕт коллективты хсӕн гран-при райсут. Нӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыди. Валентина, ӕнӕуой царди гъуддӕгти хӕццӕ кафун куд бӕттис, уайуй? Уотӕ фӕууй, ӕма уӕмӕ ес кӕмидӕр концерт, дӕуӕн ба хӕдзари гъуддӕгтӕ нӕ дӕ евдӕлуй, ӕма берӕ хӕттити ӕвӕдзи уотӕ дӕр фӕууй, ӕма хӕдзари гъуддӕгтӕ ниууадзетӕ ӕма рандӕ уотӕ Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕма бийнонтӕ уомӕ цӕхуӕн цӕстӕй кӕсунцӕ? Нӕ фӕццӕгъунцӕ Валентинӕ, гъӕуай дӕ хӕдзари ӕрбадӕ, мӕнӕ рагӕй дӕр дӕ нӕбал федтан. Уарзынц, уарзынц уыдон дӕр искусство ӕмӕ Ацу, мах алцыдӕр сараздзыстӕм. Цӕугӕ кӕ мӕ кафгӕ кӕ. Зоныс кафын мӕ каф. Эльбрус, нӕлгоймӕгтӕ дӕр ес коллективи, силгоймӕгтӕ дӕр ес. Ӕма нур кӕрӕдзей медастӕу есче Уотӕ фӕууй, ӕма есче каф ниввардта Людмила, зӕгъуй мӕнӕ гьатӕ кафгӕ, ду ба зӕгъис, ӕз ӕй уотӕ нӕ кафун, ӕма мӕнӕ атӕ кӕсуй раст. Ечи гъуддӕгти кӕрӕдзей куд балӕдӕретӕ? Афтӕ нӕу. Махӕн мӕнӕ нӕ къорды сӕргълӕууӕг куыд зӕгъа, куыд нын амоны, афтӕ кӕнӕм. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ нӕ фӕуайы, уымӕн ӕмӕ сӕрызондӕй ӕмбарыс, фӕлӕ къӕхтӕ уыйбӕрц уже нал тасынц. Фӕлӕ уарзгӕ кӕнай аивад, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фӕндыры зӕлтӕ адӕймаг куы айхъусы, уӕд куыддӕр Уӕд алцыдӕр рауайы, нӕ? Уӕд рауайы. Нӕхӕдӕг дӕр дис фӕкӕнӕм. Ӕвӕджи алке дӕр ескӕми косуй, нӕ? Фал уомӕй фӕстӕмӕ ба ма кафгӕ дӕр кӕнтӕ. Емайу ма берӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕ бафтуйӕд ачи фестиваль фиццаг нӕ ӕй, ӕма Хуцау зӕгъӕд ӕма фӕстаг куд нӕ уа. Бузныг. Арфӕ кӕнун ачи изӕр ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ, нӕ фӕскадр нӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ уӕ къорди иннӕ архайгутӕ ӕма нин балӕвар кӕндзӕнцӕ сӕ кафт. Сумахӕн ба арфӕ кӕнун ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ. Бузныг, дзӕбӕх сымах дӕр. Уӕ зӕрдитӕ бон лӕуун кӕнун, ачи изӕр нӕ студий уазгутӕ адтӕнцӕ ансамбль «Сатана» архайгутӕ, идарддӕр ба нӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсуй кафт.